Mér finnst aðalega erfiðast að fatta hver maður er. Þetta er líka. Þetta var lagið sem var í öllum bólunum. Já, þetta var fucking leiðir þessu lagið, sko. Nei! Tony Piper með þetta, náðu þessu. Ég kann alltaf ekki alveg nóg vel á borðið. Hérna er með millimetrana á þessu borði. Ég horfði á hann fara alveg út af þessi hérna á netinu á þessi borði um daginn. Nei, ég festist þér á niður. Done fucked it up. Það er best að vera leikar þegar allir haldið klappti. Já. Damn it, maður, fuckaði mér upp þarna. Æ, what the fuck, maður? Ohohoho! Hvernig varstu ekki tekin þarna svona? Hvað varstu að segja? Ég er að íta, ég þarf að breyta þessu. Ég ætti að íta á þetta menu, þá fæ ég ekki hreyfa mig. Ó, meinar. Ég setja þetta á L2 eða eitthvað. Ó, Tony with the recovery. Þá skjóðu til botnum inn á. Hvernig skýrtu maður? Ítra kassabóð. Nei. Ó, vel gert hún. Við notum henni bústana. Það notaði bústa, þú þarf að skika af. Það var betur að fara gera rauður. Rauður, það er ekki að funda ykkur alltaf. Fax, Ah, dickhead! Nei, ég er að fucking taunta, maður. Glyndi samt að... Nei! Gjöndi minn! Áttur að höra að taka! Hoppa þú!
Það var tótt. Það var fett að fara þarna. Það var sett. Já, ef það dotsa með því ykkar niður, þegar maður gerir þetta. Spurningu sem segja það. Nei. Wow, fucking overbjörnum. Þarna er við sér beigjandum. Þannig þarf maður að vera með púls til að þetta niður.